Bâ' bânnya' orèng sè kabhuru soghi? Sip. Bhender, ko'. Èngghi, kan? Kabhuruwân, buktèna mangkèn bânnya' orèng bilâ ngabâs orèng sukses, yâ abâs bâktona sukses. Ta' ngabâs dâ' remma parjuwanganna lambâ' sabellum sukses. Èngghi, ghi? Oh, panjhennengngan, ghi. Mon ta' polè manè sambâ, lambâ'. Alhamdulillah. Yâ, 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 la ngako dhibi'. Ta' man-palèman èsabâ, èko. Apa dâlâ jâ' ta' bâjâ nyambi santolop, nyambi pètrè. Obo, èngghi kan? Iyâ, mangkè sè neggu' mèk rè, wè sanggup dhâddhi tokang pidato. Adhu, abit, ghulâ sè dhâddhi kèyaè ghi' buruwân. Sè pas èolok kèyaè, adhu, lambâ', adhu, sapa? Jhâ' nèng è Tanjung ghulâ bilân makè la lemari la mahasiswa la akabin. Sè terro ngakan, jhâ' emmas binè sè èjhuwâl bi' ghulâ. Teppa' ka rèng lakè' pappa'an takaè ongghu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, sè sadhâjâna abdhina molja'aghi tor abdhina na'zimi, wabil khusus ketua yayasan sareng kepala madrasah dhâri sadhâjâna unit lembaga pendidikan sè bâdâ è dhâlem ka'dinto, Bagus RA maupun MI Al-Falah. Yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya yang sedia hadir tapi uzur, beliau guru kita, Kiai Haji Fahmi Abdul Haq Zaini, sè abdhina molja'aghi, kepala desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ dewan guru, sadhâjâ wali santri, simpatisan, wali murid, santri aktif atau alumni, rahimakumullah. Alhamdulillah, malem samangkèn dhân kaulâ sareng ajunan èparèngè sehat wal afiyah, èparèngè sempat bisa hadir è sèttong kegiatan rutin taonan, èngghi ka'dinto haflatul imtihan. Sèttong istilah sè molaè lambâ' ta' bisa èobâ. Nèka makè la ènyamana wisuda, orèng pagghun ngoca' imtihan. Makè ènyamana harlah, pagghun èkoca' imtihan. Karena merek sè pertama keluar imtihan. Mon è Madhurâ ampon bâdâ istilah nyamana Lailatul Musamahah. Èobâ Lailatul Musamahah, pagghun orèng ngoca' imtihan. Bâdâ Lailatul Ikhtibar, padahal la dhâ-padâ. Kèng orèng pagghun ngoca' imtihan. Padâ bân aèng pagghun Aqua. Imtihanan ka'dinto ngabhungana morèd, kèng sasossana wali morèd. Dhâddhi, mon imtihan, mon can morèd makè labhâna arè tadâ' masalah. Kèng mon can wali morèd jhâ' bit-abit, rogi. Polana rèng wal-juwal ghenna'. Nèka èstona ponapa haflatul imtihan ka'dinto èpabâdâ? Sèttong i'lan. Dhâddhi sèttong i'lan, apangomoman demonstrasi dhâri hasèlla rèd-morèd sè bâdâ è ka'dinto belajar selama 1 taon pelajaran èpapaddhâng. Mangkana bâdâ lomba-lomba sè nunju'aghi kreasi siswa, sè dhâggi' jhughân dhâri pangataowan siswa èpatao ka wali murid. Karna lambâ' empèyan jhâ' sakènga kaju, nyabâ' kaju metta ka kanto. Wah, èokèr mangkèn. La okèrna èpapaddhâng bân taon, ya ollèna ngokèr, ya ollèna ngokèr. Ghi' karè majâr empèyan mangkèn. Jhâ' la okèrna la marè. Karè sè majârâ, karè sè nebbhusa okèran. Kèng sè sossa tako' pas, jhâ' andi' akopa' ghâllu. Kèng sè sossa tako' pas nèng mata onèng. Kènto okèran. Terus kemudian, sè nomer dua, anapa ma' bâdâ haflatul imtihan? Ka'dinto para rabu sèttong aturan tidak tertulis. Molaè lambâ', bilâ bâdâ sakola'an otabâ madrasah, adâ' imtihanna, èangghep bânnè sakola'an. Pas ngoca', "La ngallè bhâi dâ' imtihanna." Kaulâ la marè neliti man-ka'man, "La ngallè dâ' imtihanna." Dhâddhi berarti ka'dinto sèttong kawâjibhân, padahal tadâ', tidak tertulis. Mangkana dhâng-kadhâng bâdâ orèng sè setuju, sè ta' setuju ka imtihan. Bilâ setuju, adukung, terros ka pè-sapèna èbâghi. Bilâ sè ta' setuju, merasa terganggu. Ko sè ranyè ngesson. Ma' akopa', ro. Ko sè napa? Nèka, mangkana, nèka setiap tahun begitu. Ghulâ ta' abhânta kanto, ghulâ ta' tao kennal kanto. Kèng lambâ' ghulâ mondhuk è Nurul Jadid, kèng ta' tao main-mainan ka kanto, jhâu ghâllu. Tako' èghundhul kaamanan bân Pak Polis. Dhâddhi ghulâ tako' ka kanto, ta' toman ghulâ, tako' èghundhul ghulâ. Kèng ghulâ sè la malèng lèng-lèngan nèka. Karena ini aturan tidak tertulis, gitu. Ya la padâ bhender, padâ bhender. Sè sakola'an tuntutan dari wali murid, wali santri harus ada. Sè orèng kadhâng, karena ini tidak tertulis, bisa bâdâ, bisa tadâ'. Terus terang, torè bi' ghulâ sampèyan èberri'na kias. Analogi, bismillah. Dalam aturan pendidikan, wisuda itu tidak boleh kecuali S1. Coba pikir. Tapè mon tadâ' wisuda mangkèn, ta' èpasakola na'-kana'. Nèka kan dilematis kan. Mon tadâ' wisuda, ta' èpasakola na'-kana'. Mon bâdâ wisuda, nèka ka daya tarik. Mangkana ka'dinto para rabu dilematis. Samè sareng ka'dinto imtihan ka'dinto. Ta' èpabâdâ, padâ, èpabâdâ, padâ. Kèng can orèng, mon ta' èpabâdâ, bânnè sakola'an. Lah, nèka pernyataan nga' nèka pas karè pèkkèr. Ka'ma bânnya' sè adukung bân ka'ma bânnya' sè ta' setuju. Karna bânnya'an sè adukung, ya mayu jâ-kajâ. Dhâddhi padâ-padâ wisuda nè, mayu jâ-kajâ. Karna napa para rabu ghâlânon? Maaf, ghi. Nèka mènabi sakola'an ta' èpabâdâ. Terros kadhi ponapa wujud nyata kaulâ bân panjhennengngan nalèkana asholat kassa? Nalèkana kaulâ bân sampèyan na sami Allahu liman hamidah, "Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Jadi, pujian Allah itu memenuhi langit, bumi, dan memenuhi apa saja yang Kau kehendaki. Mangkana nèng è bhumina Allah, è man-ka'dimman ka'dinto pastè bâdâ orèng sè mojhi Allah, bertasbih kepada Allah. Makè nèng naghârâ komunis, abâsaghin, ta' kèra komunis kabbhi ghâllu. Pastè bâdâ yang memuji kepada Allah. Kenapa? Karna ampon Allah sè adhâbu, "Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Ka'dinto bertasbih kabbhi sè è langngè' bân sè è bhumè. Sadhâjâ è bhumèna Allah ka'dinto. Nah, untuk mewujudkan ka'dinto akhèrra bâdâ mosolla. Mon lambâ' adâ' mosolla, langghâr. Mayu, Cong, sè ongghâ ka langghâr, adâ' sè ongghâ mosolla, adâ'. Anyar mosollana. Istilana ghâru anyar. Dhâddhi, langghâr, jhulè, ongghâ ka langghâr. Pas bâdâ madrasah. Pas bâdâ pesantren. Nah, ka'dinto kaangghuy awujuddhâghi ka'dinto. Lakona sèra panèka? Bânnè lakona manossa ka'dinto. Af'al Allah ka'dinto. Mangkana pesantren ka'dinto ta' kèra ngokot. Makè la bânnya' orèng bâji' ka pesantren, pesantren nè ta' kèra tadâ', pakon jân berkembang, berkembang. Karena SK-nya ka'dinto bânnè SK Kementerian Agama. Pesantren nèka adalah SK-na Allah. "Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffa, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din, wa liyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdzarun." Lambâ' ada seorang tabi'in nyarè èlmo lambâ'. Sampè' man ka ka'emman, pas tapangghi bân sala sèttong sahabat. Dhâbuna sahabat, "Wah, bânnya' rèng nyarè èlmo, ro. Farahhibu bihi." Mara-mara kabâlâ, "Selamat datang, marhaban, marhaban." Karena jhât rè pakonna Allah. Nah, enga' malem mangkèn ka'dinto èstona kaulâ bân panjhennengngan masa tidak sadar bahwa ka'dinto memberikan kesempatan ka orèng yang sudah tidak punya kesempatan kaangghuy nyarè èlmo aghâma. Pas mangkèn èbentuk kelas besar nga' nèka. Kan nèka kelas besar nèka, pas èberri' terop. Napa lambâ' mon nèng è kampus, ro? Stadium General. Stadium General, ngghi, ngghi. Stadium General mangkèn nèka, mon dhâteng anu, Stadium General. Ya, ngartè ta' ngartè, jhâ' la seppo. Bâdâ sè paham, bâdâ sè ta' paham, ya biyasa. Sè penting ponapa? Mangkèn ka'dinto ghân kaulâ bân panjhennengngan punya komitmen ta' apèsa'a bân èlmo sampè' matè. Ta' apèsa'a bân èlmo sampè' matè. Karena ta' apèsa'a èlmo sampè' matè, dân kaulâ secara pribadi, abâ' ka'dinto awakofaghi abâ' kaangghuy èlmo, ajunan jhughân sapanèka. Lah, kèng mon abâ'na ta' lambat, lambat. Maaf, ghi, mon abâ'na ta' lambat, lambat. Nèka pong-pong ghi' ta' lambat nèka. Sè asaragam-saragam raddhin-raddhin nèka. Nèka marè-marè sè nèka, terrosaghin, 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 terrosaghin. Pong-pong ghi' ta' lambat. Lah, bâdâ lambat dhâri ngasakola? Bâdâ. Ghân bilâ? Ghân dhi' binè, ghân dhi' lakè. Ta' fokus. Ta' fokus. Èngghi kalangkong, kalangkong, tèghâl. Pon, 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 sik, kalangkong, kalangkong. Wis. Ta' fokus pon la andi' lakè andi' binè, bhunten. Ta' anu, mon lambâ' ghi' ta' andi' lakè, ghi' ta' andi' binè, ghi' mondhuk fokus, bâdâ tugas lakonè dhibi'. San la andi' keluarga, mènta bhânto, majâr mon parlo. Mola ta' fokus. Kan èngghi kan? Sèra sè adhâbuna? Sayyidina Umar. "Tafaqqahu qabla an tusawwadu." Mara bân padâlem nyarè èlmo sebelum bân diangkat menjadi pemimpin. Bâdâ sè maca, "Tafaqqahu qabla an tasudu." Mara bân padâlem nyarè èlmo sebelum bân memimpin. Kapan memimpin? Kodhu dhâddhi patèngghi? Bhunten. Kodhu dhâddhi kasun? Bhunten. Dhâddhi napa? Ya dhâddhi lakè, dhâddhi binè. Ana' lemmot è kanto nèka, mon. Bâlânjhâ rowa. Bherrâs, bherrâs. Èsson bânnya' amonyè kiri kanan. Berarti kan bin-makabin rowa. Kan berarti kan kodhu kolemman. Kolemman can pasarna 50. 50 tobâ 100. Mon ghi' èperrè peccodhân. Mon ghi' èberri' soguwân, ollè aèlè sogu orèng, jhâ' man-nyaman narèma soguwân, berarti kodhu mabâli, ghuru. Marè makabin, jhâ' nang-tennang, bukuna bâk tebbel. Mangkana ta' nèng jhâm rajâ, parlo tako' wah buru ka man-dhâmman. San la matè lampuna ro berarti la dâ' orèng berarti. Aduh, akopa'. Bânnya', bânnya' pangalaman. Ghi sip iku. Sip iku. Dhâng-kadhâng jhâ' rèng ghânèka sè èambuwâghin. Jhân la akabin ghuru pas ngoca', "Tennang, ko' la, ko' dâ' pernah nyabâ' bherrâs saano, saano." Jhân la akabin pas tadâ' abâli. Jhân la ta' abâli ngampol pas ngoca', "Oh, ghun tao ngala', ta' tao mabâbâli." Berarti empèyan nèka aberri' niat maotang. Adâ' sè èhlas. Bhender, ghi? Sip. Kalangkong. Ètemmo bi' ghulâ. Berarti la dhâ-padâ. Ta' è lowar Madhurâ, è Madhurâ la dhâ-padâ. Èngghi, pon. Ma' iyâ lè malolo son jârèya arapa. Ta' amonyè, ghi. Amonyè, pon, amonyè, pon. Oke, kalangkong. Bânnè ta' èkèdhing, kèng korang ranyèng, rowa. Wis, mangkèn ka'dinto ternyata lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto ternyata lembaga palèng mabâ. Èakonè napa bhunten sè èangghuy ghulâ bân sampèyan nèka. RA bân MI nèka sè èangghuy. Sanawiyah ghuru tambâ'ân, ghuru. SMA tambâ'ân. Mahasiswa ghuru lang-ngolang, ghuru. Adâ' èlmo anyar, adâ'. Palèng ghun statistik. Bu enga' ma' ta' enga'. Sapa ghulâ pon dosen lambâ'? Nè'-kènè'. Tang ghuru. Bâdâ to sapa? Oke. Dosen. Hah? Apa? Pak Wiyarto. Ghuru ghulâ kassa'. Luar biasa. Ka'dinto mon sè MI, nèka sè èangghuy nèka. Nèka dhâsar nèka. Jhâ' sakèng anu ka'dissa' kaju ghânèka aslun. Nèka sè di attas nèka far'un. Dhâddhi ka'dinto dhâsar pas ètongko'è. Mangkana nèka mon ta' sekken nèka, dâ' attassa lobâr. Coba, tahapan-tahapan ca'èpon Sayyidina Ali ternyata bâdâ è kanto. Nèka, ternyata bâdâ è kanto. Coba, mon dâri MI tèngghi kan kelas 7. Omor 7 kan? 7. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. Berarti sampè' sanawiyah kelas 2. Dâ' remma dhâbuna Sayyidina Ali. Nèka tahapan sè palèng rawan. "La'ibuhum sab'an." Anak dari umur 0 sampai umur 7 tahun, ajak mereka itu bermain. Mangkana sampèyan mon ngajhâri na'-kana' RA kan bânnya'an main. Anyanyi. Hah? Jhâ' hadis bâdâ teppu'en. Kamma kè? Teppu' rukun iman. Teppu' rukun Islam. Jhâ' ghuru hadis ghuru. Mal iman, mal ihsan, mal Islam, hadis ghuru. Èberri' teppu', Pa'. Teppu' rukun Islam, teppu' rukun iman. Arowa la teppu' na'-kana' ro. Kaulâ ghun ngoca' teppu' ghuru la pak-lopak. Èngghi kan? Èberri' teppu' anapa? Masana bermain. Raja mereka itu. Dhâddhi model dulu mon 0 sampè' 7. Dâri 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ka'dinto ampon kodhu disiplin. "Wa addibuhum sab'an." Disiplin. Disiplin nèka nga' nèka, Pa'. Nga' nèka, nè. Nga' nèka. Nèka kaju nè mon èbentu'a. Kembhâng nè mon èbentu'a, talè'èn. Talè'èn ngangghuy, anu, kabâ'. Dhu nyok-nyok nè. Talè'èn. Akhirnya terbentuk. Dhâddhi na'-kana' ka'dinto dâri omor 8 sampè' omor 14 talè'èn. Buktèna napa Nabbhi adhâbu? Omor 7 parènta abhâjâng. Omor 10 ta' abhâjâng, pokol. Kan bâdâ, kan? Talè'èn. Kabhâreng ta' abhâjâng. Iyâ tolong, jhân ta' abhâjâng. Jhâ' kabhâreng. Ana'an parènta sè apasa'a kowa. Polana pas satengnga arè, eppa'na pas ngoca', "Nèser dâ' kancana." Satengnga arè kèya. Iyâ tolos ta' apasa. Èngghi kan? Lah, cocok ya. Iyâ, ma' ta' cocok, ka bocah pas èkèrèm mon alandhu' bân sampèyan. Ta' kèng la dhâ-padâ bân binèna. Èngghi. Apa bhender, mon ta' bhender èkabâlâ. Wè, bânnè lakèna malolo, jhâ' binèna pas sakongkol kèya. Dhâddhi, pas, abentuk ghuru bentuk. Lè, sè nèng hadis ghuru, "Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Karowa. Apa jhâ' eppa'na bân embu'na èpadhâddhi agama Yahudi, yuhawwidanihi, au yunassiranihi, apa èpadhâddhi aghâma Nasrani, au yumajjisanihi, apa èpadhâddhi aghâma Majusi. Ghuru apa jhâ' leppa'na bân embun, dhâddhi napa jhâ' ndhidhikna? Bâlkot sanèka. Marè omor 14, ta' bisa, ampon, ta' nèng ras-kerras, ampon. San la omor 14, omor 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, wa shahibuhum sab'an. Ajak bermitra. Mayu, Jong, mayu, Jong, ma' bâdâ rèng matè, mayu, mon tahlil, ayo, mon norongko', mayu, mayu. Mayu, mayu. Wah, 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 wah. Mayu, mayu kerja bakti nolongè bapa', yu, Na', yu, yu, nolongè bapa', yu. Nèka jhâ' ras-kerras sampè' omor 21 nèka. Mon omor 21 kerras, èlabân. Ndheggi' bân cong. Iyâ, mayu, Pa'. 21 la bânnè bâjâna, ampon. Bânnè bâjâna. Sè sanèka, ghuru, dheggi' bân. Kèra ghellâ' omor bârâmpa? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kodhu disiplin. Marè ghânèka, ampon. Ta' nèng sar-kasar, pon. Dhâddhi, dhâri omor 8 sampè' 14 nèka makè asalaman. Jhâ' dâ' iyâ ra salaman, dâ' iyâ. Anu, talè'èn, talè'èn, talè'èn. Èngghi. Tapè nèka ghun, napa ghi? Ghun teori, rejekkè ta' rejekkèna pajhâna Allah. Mangkana ta' ollè kaulâ bân sampèyan ka'ènto pèra' ghun teori malolo, tapè torè adu'a dâ' ka ajunanèpon Allah. Korang Nabbhi Nuh nè. Ma' la pola sampèyan. Bânnè kèyaè, kè. Nabbhi, bânnè ghun nabbhi, kè. Rasul, bânnè ghun rasul, kè. Ulul azmi. Bârâmpa parjuwanganna Nabbhi Nuh? 950 taon. "Falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama." 950 taon sè berjuang. Opo, 950 taon. Kan'an pottrana ta' iman, bhunten. Napa polè kaulâ bân sampèyan? Padâ dâ' jaminan, torè mator ka Allah. Ngètèk. Ongko. Ngètèk. Ngètèk. Sè cè' ngètèk nèka napa para rabu? Ta' langkong, ta' napa ghi kaulâ mator ghi. Ana' la pa'-teppa', manto ta' sèpa'. Asal tundhu' ka eppa'na bân embu'na. Buh, eppa'na mon sakè', kojhu èladhinin. Embu'na mon sakè', bânnè ghun èladhinin, èbâjâr. Obaddhâ napa èbâjâr. Akhèr san la abinè, pas tako'. Duh. Duh. Ruwet, nè. Mangkana kaulâ bân sampèyan jangan pernah heran nalèkana Nabbhi Ibrahim ghi' sabellum araji sampè' seppo, sabellum andi' pottra sampè' seppo, ka'dinto sè èkadu'a, "Rabbi habli minas salihin." Malolo parèngè na' poto saleh, parèngè na' poto saleh, parèngè na' poto saleh. Ka'dinto para rabu. Mangkana ngètèk, ngètèk mon urusan bân ana' nèko. Polana mon ana' nèka rata-rata maèn bâi' dâlem. Bâ, bâ, kanto Karanganyar, bânnè, Karaksân ghi. Kebbhun Agung ghi. Èdingngaghi. Rèng Kebbhun Agung nè mon urusan ana' ta' toman husnudzon, suudzon pagghun. Torè mon ta' parcajâ. Saporana ghi. Èkèdhing kabhâr, "Wah, ana'na tabra'an," nèko. Sè bâdâ è kanto nèka bânnè salamet, langsung matè, Pak. Suudzon langsung. "Duh, matè," èko. Padahal ko'-roko'an ana'na. Nèka mon urusan ana'. Jhât anu, duk, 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 duk. Coba mon ana' ghuru, wah, akabin ka Bali, sènèka. Akabin ka Malang. Kèr-pèkkèran. Bânnè ana' kadhâng sè pèkkèr, kompoy, ro. Kompoy, ka mon kompoy nèka wâjât luar biasa, kan bânnya' emba èpatoro'è kompoy. Hah? Bânnya', bânnya', ghi? Bânnya'. Jhâ' rèng jhât sayang ka kompoy. Dhâri sakèng sayangnga, èpahami bân pottrana. Bâgi sakalè. Dhi-budhina akhèrra ghâbâyyaghi polè, bâgi polè. Enca'na emban nyaman na' terros dâ' iyâ, iyâ. Ko' jhâ' palako laèn. Tapè ta' masalah. Mon pas kompoyya sampèyan dhâddhi rèng lè-malè, ghu-lagghu. Dhâddhi orèng saleh, bânnè ghun saleh, dhâddhi rèng musleh. Kan mon nèka musleh nyama bânnè musleh kalakowan. Wo, mbah dhâddhi orèng saleh, dhâddhi rèng musleh. Ghi, wo, kowa sampèyan. Karè kèrèm lolo ghânjhârân, yol-siyolan. Ghun istilah yol-siyolan, dâ' rèng matè yol-siyolan. Huh, masyaallah, darmolja'a kabbhi rèng kantona. Kèng sè parlo èkaghâli, karena èlmo nèka cahaya. Cahaya. Masjid nèka cahaya, èlmo nèka cahaya. Nèka ghu-lagghu nèka. Terros nèka mon berkembang lembaga pendidikan bân masjid, tèra' kabâdâ'ân nèka. Kèng iyâ rajâ cobâna la biyasa. Nyok-nyok dulu. Iyâ, jhâ' ghâlât-ghâlât, saporana. Nèka èpatèra' kan tandhâ. Sampèyan tao nèng ngèdhing kabhâr jhâ' Iblis lambâ' pernah nangès aghulur. Nangès aghulur Iblis nèka. Ranna Iblis salasa rannat. Bâdâ adhâbu arba'a rannat. Nangès aghulur, bâdâ sè adhâbu tello kalè, bâdâ sè adhâbu pa' kalè. Bilâ? Parappa'na èlaknat, nangès aghulur. Parappa'na èpakalowar dâri sowarghâ, nangès aghulur. Sè nomer tello', parappa'na lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, hina wulida sallallahu alaihi wasallam. Nalèkana Rasulullah ka'dinto la, anu, lahèr, nangès Iblis. "Adhu, la tadâ' kanca. Karè sakonè' kanca dâ' budi rèya, sè neng naraka. Ya Muhammad la lahèr." Dhâddhi, sèra'a bhâi. Saya ulang, sèra'a bhâi yang akan melanjutkan perjuangan Nabi Muhammad, ta' kèra tarèma sè nyama Iblis bân sètan. Bu, mon nèsep, mayu molè, kana'. Èngghi. Bilâ polè? Hina unzilatil Fatihah. Ketika Fatihah, surat Fatihah èpatoron, Iblis nangès. Dâri mandhina Fatihah. Dhâddhi ajunan ompama kèng terro mandhiyâ, ghuru. Ta' osa maca laèn, la Fatihah tor-tor. Abu, malah pola sampèyan. Bu, jhâ' 30 juz bâdâ Fatihah ta' èngghi, Kè? 30 juz bâdâ Fatihah, dhâbuna Imam Nawawi, ghuru. Pa Fatihah bâdâ neng bismillah, èkowa. Bismillah bâdâ è bâ', èkowa. Bi kana ma kana wa bi yakun ma yakun. Kan sanèka. Puh, berrâ' Fatihah nèka. Sampèyan ta' osa nyarè amal-amalan laèn, la Fatihah baca. Can orèng mal-amalan wa'-towa'an. Paghi' bâdâ pernyataan, "Fatihatul kitabi lima quri'at lah." Orèng maca Fatihah apa can sajjhâna? Mènta apa bhâi, tekka hajhât. Guh. Jhâ' pon Ki Hamid Pasuruan, jhâ' pon. Pola kan ajunan segghut acabisân nambah. Fatihah, jhâ' pon. Fatihah. Kan saka'dinto jhâ' ghi. Fatihah. Kèng Fatihah Ki Hamid. Lèsanna jhât sè malolo awirid ghuru nèng. Enga' lambâ' nalèkana Sayyidina Abu Bakar. Ka'dinto è bâktona bâdâ Gua Sur, ka'dinto sampè' èano olar. Kan olar nèka nganowa Kanjeng Nabi, pas sokona ka'dinto padâna Sayyidina Abu Bakar èbâghi. Dhâs, dhâddhi padâna sè èano. Nèka mon santrè lambâ'. Dhâddhi kèyaè tako' bahaya, santrè langsung mengorbankan diri. Mamangkèn. Ustad sè anu èbâghi, Ustad. Kan bâdâ, Guru, nèng ilmu akhlak, Guru. Ngghi pon mon abhâreng ustad, mon abhâreng ghuru, mon ajhâlân nèka can mon yang-sèyang, mon yang-sèyang. Ustad soro bâ' adâ', morèd bâ' budi. Kan tèra'. Can mon lem-malem, morèd soro bâ' adâ', ustad bâ' budi. Anapa? Iyâ mon bâdâ jhurang lè labu kadâ'. Bukan bâdâ, ma' iyâ sakowa bâi ghâbây poko'. Dhâddhi sanèka, molaè mengorbankan diri. Mè' kèng mon èberri' tao ka morèd, tèghâl kèya. Ajunan seppowan nèka. Lho nèka. Sampè' nangès ghi' molar sampè'. Jhâ' bhuru nè. Nyapcap. Aèng tèngal nyapcap. Nyapcap ka Nabi Muhammad. Bungo Nabi Muhammad. Jâgâ dâri sarèna, bungo. Ponapa èngghi? Bhunten, sobung ponapa? Bhunten, bâdâ ponapa Abu Bakar? Kan mattowana nèka. Mattowa. Rajina Rasulullah bâdâ sè asmana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, sè sempat ènyanyiyaghi bân orèng kèng kontroversi, "Aisyah, sadhâjâ." Terrossaghi dhibi' la. Sè nangès. Pas jeneng. Napa èngghi? Bhunten ka'dinto. Bhunten, ma' molar ajunan. Bhunten. Bhunten ponapa? Yoladi. Lho, Ma' bârâ'. Èngghi. Kènèng napa? Olar kadhâng. Bâh, abâ' napa èkèkkè'? Èngghi, jhâ' tako' ngèkkè' ajunan. Rasulullah ka'dinto langsung maos Fatihah. Waladdallin, sampè' waladdallin, amin, serrop, sret, kempes, Pak. Coba nyarè olar marèn. Mon ta' sampè' ka masakè' dibârâ'na. Masakè' napa, Guru? Iyâ, sè towa, ro. Kok molo ghi' mondhuk bâdâ, Guru. Waluyo Jati, ghi. Èngghi, Guru, serrop. Ngallè ka kassa, Pak. Allahu Akbar. Oh, ya Allah. Fatihah. Lah, ibu-ibu, ibu-ibu, ajunan ka'dinto mènabi adu'a ngangghuy Fatihah. Mènabi ngangghuy sèrap Arab sè jhâng-lanjhâng, tako' mènta. Guru kita, guru abdhina ghi, guru abdhina tako' ajunan ta' pernah mondhuk Nurul Jadid, guru abdhina bân guruna bân ca-kanca Nurul Jadid. Kan adhâbu, Kè Zuhri, mènabi lastarè solat èpakon maos, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Soro maca bârâmpa? Pètto' èngghi. Oh, pètto'. Lah nèka. Ah, pètto'. Ko' para ngoca' lèma' la. Nah, pètto' èngghi, kè? Pètto'. Pètto'. Pakon maos ka'dinto. Tako' ta' hafal panjhennengngan. Mon ta' hafal, ngangghuy Fatihah. Ya Allah, padhâddhiyâghi na' poto abdhina, na' poto sè molja, salamet, lanjhâng omor, akhlakka bhâghus, bhâjjhrâ, sanèka. Al-Fatihah. Bâdâ alumni Nurul Jadid nèka. Abana nèka kèyaè kèng bânnè ta' ghâdhuwân pesantren. Kèng tra-pottrana lem-alem. Lem-alem. Pasèrèng. Abana Kè Ghaffar. Lambâ' empèyan mon onèng è ka'dinto bâdâ ustad nyamana Ustad Abdul Ghaffar. Andi' tarètan nyamana Ustad Mukhtar. Ka'dinto andi' pesantren sadhâjâ. Ternyata ca'èpon, ca'èpon. Ka'dinto abana ka'dinto bân tong-settongnga pottra ka'dinto Fatihana 41 sanèka. Ta' kèra sabbhâr empèyan, ten. Mon pas sampè' ana'na 10, ta' berarti pas kan 410. Iyâ sampèyan ma' cè' bânnya'an rè kennal. Jhâ' rèng kabhuruna ghâruwa mangkèn nèka sè ta' nèng didâ', ta' èngghi? Marè bhâjâng kabhuru, iyâ mon polana jhâ' rèng manossa jhât lalamba' sè èdhâbuwi bân Allah, "Wa kanal insanu ajula." Ngala ngangghuy al lil istighraq. Istighraq nèka bâdâ duwâ', al-istighraqul haqiqi wal istighraqul majazi. Mon al-istighraqul haqiqi berarti kabbhi nèka, makè Musleh dâ' nèka kèya. Kè mon al-istighraqul majazi nèka nyamana kaidah aksariyah, lebbi bânnya', mayoritas manossa kènè kabhuruwân. Coba empèyan sambi ten-tètènè mangkèn. Bânnya' orèng sè kabhuru soghi? Sip. Bhender, ko'. Èngghi, kan? Kabhuruwân, buktèna mangkèn bânnya' orèng bilâ ngabâs orèng sukses, yâ abâs bâktona sukses. Ta' ngabâs dâ' remma parjuwanganna lambâ' sabellum sukses. Èngghi, ghi? Oh, panjhennengngan, ghi. Mon ta' polè manè sambâ, lambâ'. Alhamdulillah. Yâ, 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 la ngako dhibi'. Ta' man-palèman èsabâ, èko. Apa dâlâ jâ' ta' bâjâ nyambi santolop, nyambi pètri. Obo, èngghi kan? Iyâ, makè sè neggu' mik rè, wis sanggup dhâddhi tokang pidato. Cok abit, ghulâ sè dhâddhi kèyaè ghi' buruwân. Sè pas yolok kèyaè, dhu, lambâ', dhu, sapa? Jhâ' nèng è Tanjung ghulâ bilân makè la marè la mahasiswa la akabin. Sè terro ngakan, jhâ' emmas binè sè èjhuwâl bi' ghulâ. Teppa' ka rèng lakè' pappa'an takaè ongghu. Mon ta' parcajâ, sampèyan atanya ka Bu Ji Sirat. Ghuru ibu è dâjâ ka Tanjung, bâdâ bârâ' jhâlân Bu Ji Sirat nyamana. Ghuru ghulâ nèng kassa ghulâ. Dhâddhi emmas binè kènè bi' ghulâ èjhuwâl, èkabelli soblukan, èkabelli. Teppa' ka rèng lakè' ta' patè tanggung jawab. Kèng marè ghântè'è la, yu. Mellèaghi sè rajâ'ân mèka. Dhâddhi, mellas, nèng. Mellas bânnè, wah. Nèka sabâgiyân nèka andi' maro mapan-mapan, lambâ' abâ. Sèngko' ta' mellas, ghi. Kèng nyaman mon mellas kadâ'. Pas Ta' mellas. Mon dâri orèng jhâjâ, wah, ancor nyonglet, loh, pelengngen, wah. Èngghi, Kè? Èngghi, adhu. Mang, dâri mam lagi bodrek. Yâ ta' cokop, Bu'. Mon ghun pelengngenna bangkrut pas mellèaghi bodrek. Makè ngabi' du pikep. Kèng bi' ghulâ du'aaghi sampèyan. Malar moghâ sampèyan dâri parèngna jhâjâ. Terro tao carana mon terro terros. Bânnè terros sè, tadâ' nèng è dhunnya kèto terros. Terro bâk abiddhâ jhâjâ, terro nèng. Torè, bismillah. Ad-dunya mal'unah. Dhunnya nèka kabbhi nèka èlaknat bân Allah. Wa qila, wa qila. Nèka marè èghâbây, marè èghâbây dhunnya pas ta' èoladhi sakalè. Mal'unah. Yâ jhâ' la èlaknat, dhi. Mon ta' tao èlaknat, èbâsto. Dhâddhi dhunnya nèka èbâsto kabbhi. Wa mal'unun, mal'unun ma fiha. Èssèna nèka èlaknat kabbhi, bân. Dhâddhi, mon enga' ghânèka, èbâng-tabâng, tapè nabâng bâstona Pangèran. Mon enga' ghânèka, ghulâ ngètèk. Hadis nèka, Ka', hadis nèka. Dunia itu dilaknat, isinya dilaknat. Mal'unun ma fiha, illa dzikrallah wa ma walah, au aliman, au muta'alliman. Kecuali ca'èpon sè ta' èlaknat èssèna nèka, zikir dan sesuatu yang mendukung kepada zikir, atau orang yang punya ilmu, atau orang yang mencari ilmu. Maka pesantren, lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto termasuk hal sè ta' èlaknat èparèngè barokah bân Allah. Tepuk tangan. Nèka, nèka seragam nè, seragam nè. Ru-ghuru kabbhi nèka, bân red-morèd nèka, kabbhi panèka, termasuk kita samangkèn nèka, perpa'na, perpa'na alako kalakowan sè ta' èlaknat. Sè dzikiran ajunan, perpa'na alako sè ta' èlaknat. Nah, sè ènat-laknat nèka kabbhi nèka. Sepeda motor napa, sè ènat-laknat kabbhi. Ayo tempellaghi kaduwâ nèka. Bâgi ka majelis dzikir, sombhângaghin. Iyâ jhâ' sakabbhi, jhâ'. Wah, mon ta' ètondhung bân sakodhungan, yâ. Anu bhâi, ngangghuy teorina lakar Allah dhibi' sè adhâbu, "Mimma, wa mimma," sebagian, "mimma razaqnahum." Sebagian. Nah, ka'dinto, anu, sedekahaghin ka majelis dzikir, sedekahaghi ka majelis ilmu. Sebagian, ghuru pas noro' barokah kabbhi, nèng. Sè dhâ'âr barokah, sè anu barokah, terros kana' potona barokah. Nah, nèka. Dhâddhi, mon terro, ta' maso' ka dhunnya sè èlaknat. Tapè mon tadâ' hubunganna sakalè bân sè ghi' buru, tadâ' hubunganna bân dzikir dan yang mendukung ka dzikir, tadâ' hubunganna bân orèng sè andi' èlmo, tadâ' hubunganna bân orèng sè nyarè èlmo, maso' ka laknadhân kabbhi. Sèra nèka sè madhâbu? Nabi Muhammad. Nèka ghulâ pas ngètèk. Aduh, dâ' remma. Pas ngoca', "Lho, mon abiayai binè kadhi ponapa, Kè? Masa' bâh, binè kan abhâjângnga, kan dzikir. Ana' kan asakola'a, kan berarti nyarè èlmo. Berarti ta' èlaknat, pokon ghi' maso' ka ghânèka, ta' èlaknat." Sènèng. Mobil sampèyan kèng èghâbâyâ pangajhâr, ta' èlaknat. Mobil sampèyan èghibâ alako, kèng alako kèng untuk perjuangan. Enga' abana Imam Ghazali, sè tokang sul sepatu. Tokang sul sepatu abana Imam Ghazali. Tokang sul. Tapè lebur ka majelis ta'lim. Dâri sulna sepatuna ka'dinto èkasadhâka ka majelis ta'lim. Bilâ bâdâ rèng morok pas èangka' astana sareng abana Imam Ghazali, "Ya Allah, abdhina mon andi' ana' paalemmaghi padâ bân panèka." Akhèr pas andi' ana', andi' pottra nyamana Ahmad bân Muhammad. Ahmad Al-Ghazali, Muhammad Al-Ghazali. Sè sèttongnga pengarang kitab yang terkenal itu Ihya Ulumuddin, sè sampè' mangkèn èsyaraè nyamana Ithafus Sadatil Muttaqin sareng Imam Az-Zabidi, Syekh Az-Zabidi dâri Zabid, Yaman. Jhughân ponapa? Bâdâ Ahmad Al-Ghazali. Siapa beliau itu? Beliau itu adalah orang sè alim sè bâdâ nèng Al-Nizamiyah. Anapa ma' lem-alem? Tokang sul sepatu kèng cè' anona ka majelis èlmo, bân jhughân terro andi' ana' alim. Terus begitu. Dhâddhi ajunan lako bhâbhâjâng, jhâ' molè dâri Sabah. Bhâjâng, bhâjâng. Mangkat polè mongkèng anu, kèng demi ana' kèng terro mondhughâ, ana' kèng terro asakola'a, abâ' kèng ma' lè bisa nyombhâng ka madras bân kabbhiyâghin, bismillah. Maka rè-karèna sè èsombhângaghi, ta' noro' barokah, bah, ta' noro' sè ta' èlaknat. Gitu loh. Karena mon kadhung ta' barokah, nèng. Aduh, ta' tao sè mator. Anu, ro, rè-merrè, ro. Lerres iki, ghi? Rè-merrè. Sè merrè karèya, merrè karèya, merrè karèya. Cem-macem ghuru perrèna. Sabâb dhunnya nèka kan abhânta. Jhâ' lambâ' dhunnya rè marè MOU bân Allah. Ènte' ghâllu. Ya, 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 èdingngaghi. Bismillah. Nèka dhâbuna sanèka. Ya dunya, hai dunya. Nèka bhârengngaghi, ghi. Ya dunya, hai dunya. Labbaik, ya Rabb. Man khadamani fakhdumi. Sapa'a bhâi, yâ, sè ngabdi ka engko', bâ'na ngabdi ka orèng jârèya, yâ. Wa man khadamaki, sapa'a bhâi sè ngabdi ka bâ'na, pèkkèrra ghun kaangghuy bâ'na dâlla ta' enga' ka engko', fastakhdumihi, sènga', yâ, padhâddhi haddam jârèya orèng jârèya. Dhâddhi, mon orèng nèka buruna nèka ka Allah, dhunnya nèka noro'. Tapè mon buruna ka'dinto buru ka dhunnya, abâ' akan diperbudak oleh dunia. Sè la èperbudak oleh dunia, napa'a bhâi ka'dinto, orientasinya pasti orientasi dunia. Ta' akanca'a mon ta' maollè pèssè, ta' atarètana mon ta' ngasèllaghi. Akhèrra tarètan dhâddhi moso, orèng dhâddhi tarètan. Yâ, jhâ' ko' jhâ' nyambi sè cok-cocok la, Karyo. Ya kan, orientasinya dunia. Dhâddhi ta' akanca'a mon ta' ngasèllaghi, ta' atarètana mon ta' ngasèllaghi, makè la sadhârâ. Èngghi, mon bân orèng atarètan, mon bân tarètan amoso. Yang orientasinya begitu. Sè macora jân panas ka budi. Jân anga' pidato jân. Anapa orientasinya? Karena apa? Bi' dhunnya la, kan. Bâh, jhâ' dhunnya la kan èberri' tugas nèka bân Allah. Kan sè ta' patè tundhu' nèka kan ghun duwâ' nèng sè bâk meller mon nèng Al-Qur'an. Sèra? Jin bân manossa. Mon laèn tundhu' kabbhi. Ngèn-angèn. Mon ta' èparènta, ta' ajhâlân. Kan, "La tasubbur rih," kan èkowa dhâbuna Kanjeng Nabi. Sènga' mon bâdâ angèn, jhâ' ca'-koca'è jârèya. "Fa innaha ma'murah." Jârèya kèng èparènta, jârèya ta' kèra berhembus mon ta' kèng èparènta, èko. Pakalowar tombhâghâ, mon ta' ngalto' bân bhâk tombhâghâ. Kèlap, ghuru, kèlap, ghuru, kèng èparènta, ghuru. Parappa'na wirid, ghuru. Subhanallah, subhanallah, dar. Kan sampèyan bâdâ du'a, "Subhana man yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati." Maha suci Allah yang kilat itu, petir itu bertasbih, dan malaikat juga bertasbih karena takut kepada Allah. Dar, dar. Jenenge. Almarhum Ki Abdul Haq Zaini, abana beliau lambâ'. Ghulâ ghi' cè' enga'an. Morok napa nèng è kellas, ghulâ ghi' MAPK lambâ'. Jawahirul Bukhari, kala. Beliau adhâbu, "Ya, sekarang ini kenapa banyak rumah sampai kena musibah, ada kayu roboh?" Can, dhâbuna beliau. "Ya, wong sekarang sudah lebih khusyuk kayunya yang wirid, orangnya sudah ndak wirid, èko." Ma' iyâ ongghu, can. Dhâddhi, sè nyama kaju awirid. Orèng sè bâdâ dâlem roma ta' wirid. Dhâddhi cermet ngerodor paè kebbu. Wah, ghânèka. Bâh, nèka kan awirid nèka, Pak, Bu, nèka. "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Sè bâdâ nèka atasbih kabbhi, kèng ghulâ bân sampèyan tadâ' sè tao. Makè anu, kata' kan atasbih. "La taqtulud dhafadi'," sènga' jhâ' patè'è kata' jârèya, "fa inna naqiqaha tasbih," polana dung-seldungnga kata' jiyâ matatasbih. Kan mon ghun kèdhing, no, dung, dung, dung. Ghuru, "Subhanallah, subhanallah." Ghuru atasbih, ghuru awirid, ghuru, dung, dung, nè. Ghulâ bân sampèyan aroko'. Sala la ta' awirid, paghi' èsolo. Kata'na èsolo. Soro jhâ' patè'è ko, èsolo èjhuwâl. Aku lembu. Saporana, Ka', tako' teppa'. Kèng tako' tello coro colo, Ka'. Dhâddhi, nèka wirid kabbhi. Mangkana ka'dinto, dhunnya ka'dinto. Atoro', disèra'a bhâi, sè pèkkèranna bân atèna nèng è dhunnya. Adâ' bâ diperbudak. Aolèng, ro. Aolèng. Tapè ghulâ pas ngabâssaghi, maaf, ghi. haliyana ghulina orèng ka'dinto nè dâri Karaksân ka Paiton. Iyâ, la orèng Madhurâ, jhâ' rèng Madhurâ kabbhi nèka. Dâri Gholis, kan sampèyan la tao, kan, jhâ' rèng sampèyan kan, anu, luar Madura, rasa Madura, kan. Malah sè bâk palsu kan ghulâ. Ghulâ nè kan Madura swasta. Èston kan sampèyan kan Madura negeri, èston yang berada di swasta, kan. Bâsa-bâsaghi. Rèng Madhurâ mon èbâsa-bâsaghi kan palèng santai. Jhâ' lakon ghun rung-bârung, kan. Dhiko la rung-bârung, kan. Sampè' ra'-para' dhuhur sè ètokowi kopi nè'-kènè' rowa. Wa ongghuwâ. Apa ma' ta' parcajâ ka ghulâ, jhâ' ghulâ molaè sanga' bellu' bâdâ dissa'. Molaè ghi' Pa' Harto buru toron. Ghulâ Pa' Harto toron, ghulâ persis Pa' Harto toron, almarhum, ghulâ bâdâ kassa'. Tècang ghulâ, "Ma' taè santai dinna' rè, kan." Ma' mennèng neng luar Madhurâ kan, ghulâ mèkol nangghâlâ kan. Kènè' taè santai. Hi, lebur. Ghulâ carèta sè jhâ' Madhurâ ghânèka. Madhurâ ghânèka lakon rung-bârungan. Mon ètanya'aghi, "Ta' entara ka cabbhi alas, Mat?" Iyâ. Makè ghulâ sè ajhi pakunci Rusdi. È Madhurâ nèka, è Mekkasân nèka lambâ' sebelum keluar Jiher dhâddhi sultan, lambâ' sultan nèka nyamana Ji Rusdi. Orèng Blumbungan. Anu, pottrana alumni Nurul Jadid kèya. Wuh, panèka ghâjâ' pèssè lambâ'. Lagi dighâbây istilah. "Oh, jhâ' ghun sè ajhi pakunci Rusdi," èkowa. Lè santai nè, ternyata mangkèn nya' pèssèna ghânèka. Wuh, ghâjâ' nya' pèssèna. Anapa? Tanana èbelli ghulâ pas ta' ollè modâ sakalè. Dhâddhi tana bârân roma, santrè binè' la ta' nemmo kamar, ghulâ kodhu belli, sè pas bi' ghulâ panèka ta' ngèdhing kabhâr sampèyan Madhurâ. Napa èkowa? Jhâ' tanana sampèyan èbelli è pesantren. Apa èngghi ma' ta' ngèdhing? Pagghun arghâna. Ta' ollè tabâr, ca'na ghulâ. Bâjân sèro, ka ghulâ ta' ollè nabâr. Tabâr, torè. Kèng ta' kèra toron. Enga' ghulâ ghi'. Ghulâ sampè' ta' abhâjâng tarawih ghânèka. Ghulâ dhâri pelengnganna marèn santrè dâ' sabâ' dimma dâlâ nga' tapaè ca'na ghulâ. Ghânèka, Pak. Wah, ghulâ, ayo, ayo, ta' osa tarawih, ayo mangkat. Pola mon èsèlèp marèn ca'na ghulâ. Ma' tarèng padâ ta' tarawih. Ma' padâ nakal meneko rè tang. Ghânèka pas ta' ollè. Ghulâ atolè ka Pak. Ghulâ nyambi orèng bâkto ghânèka, nyamana si Edi bân si Yanto. Pakalowar pèssèna 1 juta ca'na ghulâ. Ngala' ghulâ 1 juta. Nèka, Mat. Tarèng èbâghi bân sertifikat, dâ. Èbâjâr 1 juta. 1,5 M èbâjâr 1 juta, èbâghi sertifikat, dâ. Ca'na ghulâ. Arè kemma sè gendheng rè kana'. Dhâddhi arghâ ta' lem toron, kèng èbâjâr 1 juta, sertifikat èbâghi. Dhâddhi molè ghulâ tennang, ta' kèra ghighir binè jhâ' ko' andi' sertifikat ca'na ghulâ. Ma' èbelli, Ma'. Jhâ' ghighir, yâ, sertifikat. Èbâjâr, Ma'. Iyâ, 1 juta. Tapè bi' Allah èpaghâmpang, èpaghâmpang. Ghânèka, cabbhi alas sè ghun tè'-ghâlètè' tano. Apa? Andi' pèssè 1,5 milyar. Ècoba bârokan santrè binè'. Ghânèka para rabu kaulâ bân sampèyan hak lillahi ta'ala èngghi. Kaulâ bân sampèyan orientasinya nèka taè santai, jhâ' no-ano. Jhâ' èngko buru rowa satèya. Adhu, lebbhâs narabhâs. La adhu, makè game online lè ghu'-ghânggu. Yâ, akhèr pas tompes, jadi padâ apa? Mang, ah? Kor la bâdâ bisnis enjân menjanjikan, la èkalako. Arè mon bâ' arèya bâ'na majâr rèya bhâkal ollè dâ' iyâ. Yâ, Pak, èkè bâburu jârèya pèssèna. Yâ, Pak, tadâ' la angar polè. Èngghi, ca'èpon Ki Hasyim dhimèn, Ki Hasyim Zaini adhâbu, "Tekuni satu bidang, maka itu akan menjadi ma'isyah bagi kalian." Kan èkowa, yâ. Dhâddhi mangkèn la dhâddhi tokang jhâi', la pasèpa' tokang jhâi'. Bilâ ngoca' marè Rebbhu, Salasa la pamarè. Èngghi, bânnè Rebbhu taon dâteng rè kan. Tekuni satu bidang, maka itu akan menjadi ma'isyah bagi kalian. Wes, lè bârâmpa mennit, YouTuber? 50. Apa, bân, Buk? Ko' tanya ka YouTuber, ko' ta' tanya ka bân. Ollè 50, bân. Ollè 50 mennit, lè. Hah? 30? Jhâm apa pon agung? Jhâm akhèrat. Berarti jam itu berarti, can ghulâ karo, jam itu bukan jam dinding, bukan jam tangan, tapi jam itu ternyata suasana hati. Jhâ' lo lè 50, 50 paghi' 30 kan suasana hati jadi. Gersang hati, ya. Pon, selanjutnya, Bapak Ibu sè bâdâ è ka'dinto, mungkin ajunan ka'dinto bânnè wali murid kabbhi. Dâri lowar, dâri man-ka'man, ta' ghi? Tèngghâl makè bânnè wali murid kanto. Ghulâ bâdâ sè pentana tolong ka panjhennengngan, sè sekitar-sekitar ka'dinto. Ka'dinto kan berarti perjuangan. Masjid perjuangan, nèka perjuangan. Wah, sènga' ghi ghulâ mènta tolong. Antara masjid bân madrasah nè sèttong. Bânnè pa-apèsan. Masjid nè ngamallaghi èlmona, nyarè èlmona neng madrasah. Sènèng, kan? Dhâddhi, marè nyarè èlmo, sè ka'issa, pas ka masjid. Iyâ, jhâ' mèkkèr kotor, mon mèkkèr kotor, jhâ' bângon, bungkar bhâi. Apa ta' iyâ, Kè? Masjid èkancèng. Ma' èkancèng, jhâ' endin umum, endin, nèka, "Annal masajida lillah." Masjid nèka ghâdhuwânna Allah, bânnè ghâdhuwânna takmir masjid. Mangkana mon akemmè neng è masjid, jhâ' amit ka takmir. Patodus ka Allah, majâr. Arè bânnè terminal majâr, masjid ta' majâr. Gratis. Empèyan, lè, maaf, Ki, masjid itu dibangun untuk orang yang sholat. Maka ketika ada kegiatan yang mengganggu orang sholat di masjid, ndak boleh. Karena dibangun untuk sholat. Dhâddhi, empèyan mon akemmè, bârâmpa neng terminal? 2.000 umpama. 2.000 ya. Tapi kan terminal. Arèya dâlem Allah, 5.000. Sret. 10.000. Lè, enga' masjid è kamma nè, sè kiri jalan ghuru sè bâdâ rotina, bâdâ napa. Lè, ghuru, maaf, Ki. Makè pangelolana orèng soghi, tapè ghuru annal masajida lillah. Masjid nèka ghâdhuwânna Allah, tetep kita. Mon ghulâ ta' bisa, bhunten. Kodhu toron, kodhu makalowar. Mon ta' makalowar, ayo asholat sunnat. Tahiyatal masjid. Karena nèka para rabu dibangun untuk orang yang ibadah. Sènèng, lè. Paham, ngghi? Nah, anapa kalimat neng dâlem Al-Qur'an ma' bânnè innama yu'ammiru masajidallah? Tapi justru kalimatta innama ya'muru masajidallah. Mon ammara yu'ammiru, nèka dhâbuna ulama, ka'dinto abângon fisik. Dhâddhi mon innama yu'ammiru, berarti dhung-ghântengan fisik. Tapi bânnè itu yang dimaksud, innama ya'muru. Ya'muru itu artinya imaratul masajid. Apa imaratul masajid? Nèka bânnè bangunan sè peddhâng. Nèka makè bangun enga' nèka jadul, kan jadul, lè. Bânnè enga' sè anu, nèka kan jadul. Nèka ta' peddhâng ka Allah. Sè peddhâng napana? Èngghi ka'dinto sholat sè è dâlem. Dhâddhi dâ' remma na'-kana' molaè ghi' kènè' ajhârin sholat. Justru sè can ghulâ ajhâri sholat è dâlem na'-kana' nga' nèka. Mon na'-kana' kènè' la ta' èbâghi ka masjid, sapa sè ngèssè'na ghu'-lagghu' è masjid? Masa' adântè'na pensiunan malolo? Iyâ, jhân sappè. Coba è Mekkah, Madinah, kènè'-kènè' la èsambi. Dhâddhi sholat berjamaah èkassa-possa malolo. Kenceng. Kan ghulâ la mator ghellâ'. Ponapa ka'dinto kodhu melalui disiplin, latihan. Mon ta' latihan, ta' bisa, Kè. Sabbhâr, ghuru, bânnè bim salabim, sabbhâr kèng bânnya' pangalaman. Seppo-seppo nèka mangkèn nèka bânnè kèng ta' atokar lakè binè, kèng la lesso. Lesso, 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 duh, atokar malolo. Jadi, sudah bisa menahan diri. Mangkana, ta' langkong. Pa'alèmèn sè dâ-ngodâ, saya ulang, pa'alèmèn sè dâ-ngodâ, pagghun mon kamoljâ'ânna, pagghun moljâ'ân seppo-seppo. Kenapa? Karena seppo-seppo ka'dinto lebih bânnya' pangalaman. Al-fadlu lil mubtadi wa in ahsanal muqtadi. Keutamaan tetap dimiliki seppo-seppo, walaupun can kasat mata cora' alèman sè dâ-ngodâ. Pagghun alèman, pagghun bhâghusân sè seppo. Dhâddhi, ka'dinto, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah." Sè sanèka, ghuru, nèka ya'muru, bânnè yu'ammiru. Dhâddhi, ka'dinto, salat berjamaah, ghiring terutama. Oh, mon neng ka santrèn roma, mèyan nèka nèyan panèka bâdâ. Jhâ' bi' ghulâ kadhâng èrèbâ ghulâ. Mondo'na, mau mondo'na, ka'dinto. Malaran, ya. Malaran. Bângona. Mau mondo'na? Iya, èko. Dari mana? Dari Surabaya. Mau mondok di mana? Ki Musleh. Tahu sama Ki Musleh? Ndak, èko. Èrèbâ bi' ghulâ. Abo, bânnya' nèka nèka roma. Bi' ghulâ lètor, kadhâng la akemmè. Bânnè ghun kotoran, ya, akemmè, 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 akemmè. Ya, mayu bersè'èn. Jhâ' rèng niat latihan nèka. Bersè'èn, mayu. Arèya ngabdi ka Allah, ta' ngabdi ka pangasuh. Ngabdi ka masjid berarti ngabdi ka Allah. Torè bismillah, latihan, sè kè'-lakè'èn, malè ghu'-lagghu' jhân nyaman, jhân nyaman. Padâ bân akemmè, ghuru, kè. Ghuru mon ghi' kènè', paju, "Bu, ju kemmè, Bu." Jhâ' pas bukka'. Sala. "Bu, ju kemmè." "Yo, yo, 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 dâna', dâna'." Sambi ka jeddhing. Bukka', Pak. "Ayo kemmè." Ghâruwa mon ta' tatemmo bân jeddhing, ta' akemmè ghu'-lagghu'. Kèng mon, "Ju kemmè, Bu," bukka', cer. "Ju kemmè, Bu," bukka', cer. Ghu'-lagghu' kor la tatemmo bân kaju, ro. La pas kor la ngadhep dâ' sret. Oh, enjâ' pon ko'. Bhunten mon ghulâ, bhunten. Karena ghulâ molè lambâ' pajhât tèng-tèng bân eppa' nèng tèng-tèng. Jhâ' kemmè bân eppa', tèng-tèng bân eppa'. Pamaso' ka jeddhing. Bukka'. Buru kemmè. Dia ternyata iyâ diyakin, ta' metto. Anu, kok dhing duwâng bâter bukka'. Kadhâng ghulâ mon pas jeddhing, pas bâdâ nèng yamper sanèka, ghuru. Yamper, pas bâdâ jeddhing sanèka. Pas itu, ta' metto mon bâdâ rèng abhânta è lowar. Kadhâng kalowar ghulâ pas ghi' nyarè jeddhing sanèka, emmas sanèka pas majâr. Karena faktor kebiasaan. Coba pottrana sampèyan. Kebiasaan. Ghânèka, palèng lempeng ghânèka, palèng jujur ghânèka. Ghânèka mon èajhâri lècèk malolo, lècèk terros towa ghânèka. Pangoca', "Kabâlâ tadâ', tadâ', kabâlâ tadâ'." Bâdâ tamoy, "Kabâlâ tadâ', tadâ', tadâ'. Kabâlâ." Lah, kok kabâlâ tadâ'. Di-budina tamoy pas ngoca', "Bâdâ bâbân, bâdâ kèng soro kabâlâ tadâ'." Ghuru, ghuru, ghuru anu, ghuru. Ghuru mon ghi' kènè', ghi' jujur. Kabâlâ anu, tadâ'. Jhâ' rèng nèka bâdâ sinyal la nèka, nèka. Nèka sinyal, ya, ampon. Coba, panjhennengngan kan lambâ' sebelum lebur tahajjud, acara tahajjud kan ngangghuy alarm. Du, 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 patè. Ta' sukses, jhâ'. Tèdung. Lagghu' malem alarm. Du, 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 du. Mulai seminggu ternyata ngejit. Sala ngejit, abhâjâng, Pak. Terro abhâjâng, bhâjâng, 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 bhâjâng. Masya Allah, tabarakallah. Ollè sabulân, alarm la ta' paraddu. Jhâ' kadhibi'. Alarm. Bah, panjhennengngan ta' onèng apa definisi dosa itu? Kata Nabi, dosa itu ma haka fis sadr, ma haka fin nafs. Jadi dosa itu sesuatu yang menggelisahkan dalam hati. Itu alarm sebenarnya. Jadi mon marè alako dosa, "Duh, mon ètemmo dâ', asal, asal. Mon ètemmo dâ', arè marèn ko' mon pas èsèksa. Duh, tapè jhâ' rèng kapèpèt." Terros, Pak. Terros, nomer dua, la molaè anu, pon. Ya, tèngkan ri' bâri' kan ta' ètemmo. Terros ini. Mangka dhâbuna Sayyidina Umar, saya ulang, dhâbuna Sayyidina Umar, bilâ la kalakowan nèka, la kalakowan dhusa la ètemmo bân orèng bânnya', aro berarti la segghut. Aro la segghut. Ghuru mon ghi' sekali dua kali, sifat Allah sè asma, As-Sattar, sifat Allah menutupi, ditutupi oleh Allah. Sekali dua kali. Karena ghi' sinyal bâdâ. Kè mon la segghut, segghut, segghut. Dâri nèserra Allah, èpatatemmo ka orèng. San la tatemmo ka orèng, pas todus. San la todus, sadar. San sadar, abâli ka Allah. Itu loh sebenarnya. Padâna ghulâ bân sampèyan sakè', kan sebenarnya malè kèng abâli ka Allah. Karena mon sakè' ka'dinto ternyata bânnè embu' sè èkaposang, pagghun Allah. Coba ngaronyo. Duh, ya Allah. Ya Allah. Adâ' sè mandhi. Èpècèt jân bârâ. Ngènom kuwantong, jân. Wah, pèpè sè bârâ. Ya Allah, èkowa. Allah sè sebbhut. Karna napa? Mon orèng tadâ' rèng nyebbhut Allah, kiamat. "La taqumus sa'ah hatta la yuqala Allah, Allah, Allah." Ta' kèra dhâddhi kiamat sampè' ta' èkasebbhut. Tadâ' orèng sè adhâbu, "Allah, Allah, Allah." Padâna hajji. Hajji nèka mon ghi' ta' kiamat, pagghun bânnya' rèng hajji. La ta' pakalowar visana pagghun bânnya' rèng hajji. "La taqumus sa'ah hatta la yuhajjal baitu." Ta' kèra dhâddhi kiamat sampè' è Baitullah adâ' rèng hajji. Anapa? Karna ajunan mènabi rèng Kebbunagun ka'dinto hajji, ghuru kan ngolak setrum, sret, ngolak setrum, neng Baitullah, sret, ngolak setrum. Ka Rasulullah ngolak setrum, sret, molè, san la molè, setrum rowa èsebbhâr neng Kebbunagun. Kan sampèyan pakon maca, pakon mènta du'a, kan? Pakon mènta du'a. Dhâbuna ulama, du'a sè cè' mandina sebelum maso' ka romana. Tapè dhâbuna ulama, diperpanjang sampè' 40 arè. Bâdâ dhâbuna ulama, tetep diperpanjang selama dia menjaga kemabrurannya. Lah, ketika sampèyan mènta du'a ka rèng hajji, jhâ' san-rasanan. Kosè mènnya' enta' asli. Kosè ngoca' du'a enta' apal. Kosè, adhu, la kabbhi padâ. Ko Zamzam, Zamzam paèto. Zamzam karaksan, camporan aèng karaksan. La apa, jatah yang dibawa oleh jamaah haji itu 5 liter, Kun. 5 ka 10 mon rèng kadhuwâ. Sè sajârâ rèng 200 tompes. Mon ta' ècamporèn, sampèyan ta' mèreng kabhâr, ca'na mon ècampor ghuru ta' noro' ka Zamzam ghi. Yâ, la tota' ka somor. Yâ, la dinana. La dinana, ta' osa anu, ta' osa mèkkèr ghânèka. Kan sè pentèng du'ana barokana, ghuru. Bangun, mon du'ana la sala, ma' kè, kok. La sala. Èkèdingngaghi ghuru la sala. Ghuru mon atèna pagghun adu'aaghi bhâghus ka sampèyan. Ta' kèra, Pak. Tor tompes rèng-orèng sè padâ ta' kèra. Pagghun mènta'aghi sapora. Bhender, ghi? Yâ, makè la ta' fasè. Jhâ' rèng lambâ' bânnya' rèng ta' fasè. Ma' di-mandi, mayu. Jhâ' masyaallah, masyaallah. Insyaallah, insyaallah. Ma' mandhi, dhinèng mangkèn ko jhâ' komo. Sasi subasen. Ma' ta' mandhi mangkèn, terus. Koki kubak, kok dâlâ kalowar dinnan. Ana, yâ, nèka enna, nè. Karna mon rèng lambâ' nèka atèna. Sè èoladhi Allah atè bânnè bhâdhân. Dhinèng mangkèn teppa' ka mosèm arabât bâddhâ korang mèkkèrè èssè. Bhender? Arèya apa? Padahal nèka lho, konèng sè ka'dinto bân nèka, nèka bâgiyânna ola. Dhâddhi, paraddhinin paghânthengngin, èsepsep. Polè pas bâk lempo. Enga' Muslèr kan lempo. Arè ghu-lagghu mon matè canolan, abuka. Sep, sep. Kèng bâdâ can sè ta' èseddhi ngola. Pola mèmpèyan nong, tong. Orèng sè matè syahid è perrangan, karna tadâ' perrang, pon. Dua, orèng sè hafal Qur'an 30 juz. Oh, nyaman, rè, santrèna Kè Hepni, rè. 30 juz, bân santrè sè laèn, sè mondhuk-mondhuk kantos sè hafal. Mon seppo-seppo, jhâ' la ta' hafal, yu. Bâdâ polè, yu. Enca'na empèyan. Kor istiqomah empèyan. Napa? Surat Al-Mulk, ro. Tabarakalladzi biyadihil mulku, kan? Baca marè maghrib sakalèyan. Polè, nomer tello', sèra polè. Orèng sè tokang adzan è masjid. Sapa Didi? Kemma Didi, jâ? Di, èngghi empèyan, Di? Oh, ghâruwa Didi, ghâruwa. Sè kemma, ma' kabbhi noding ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Engko' dulâ nyo'-nyo' lè'èr. Èngghi sampèyan, Pak Didi? Sampèyan. Paistiqomah. Tèngghi. Malar moghâ sehat sampèyan, Pak Di. Ta' osa kèr-mèkkèr sowara, Pak Di. Makè ta' nyaman, ta' napa. Justru sè ta' nyaman nèka sè majâgâ'ân orèng. Mangkè, Pak Di. Itu, mon sowara sè dâlem mendayu-dayu, ro jhâ' ngèddhâ, Pak Di. Enjâ' nyaman, ro, nyaman. Aku, alhamdulillah, dhâr barokah sampèyan, Pak Di. Barokah, barokah sampèyan. Abdhu, tadâ' enna' ya, kana'. Èngghi, bâdâ dhâr barokah, sampèyan. Èngghi, dhâr barokah, masyaallah. Siya. Acara adzan kabbhi lagghu, rè. Acara adzan kabbhi lagghu, rè. Jhâ' bâgi, bâdâ. Biar onèng, ini kitab-kitab jhâ' sakènga tao, can. Ghâghânjhârânna adzan bân sop sè bâdâ è adâ', orèng rebbhu'ân sampè' acarok, kok. Ijâ ta' tao. Adâ'. Dâ' rèng entar sakalè. Wah, didik san sobbhu nèser. La ilaha illa anta ya. Katondhu, tenda. Hayyu ya Qayyum. Ya, jhân abit, jhân abit, jhân lemmes. Nah. Lha, rèya tatangghâ rèya ngoca', "Mon katondhu ma' ca'-bâca'an." Ma' ta' entar. Maaf. Iyâ, ente ghâllu. Ungkapan "La sholata li jaril masjid illa fil masjid" ghuru ghânèka. Ta' pantes, ten, orèng sè tatangghâ'ân masjid abhâjâng bânnè masjid. Ka masjid. JJS ro 2 kilo dâpa', nè. 100 meter mon ka masjid, ngangsor. Heeh. Pasabbhâr. Kadhibi' mbiyan. Kèng mon ta' kèng imanna ghi' tèngghi, malarat masjid kènè. Ta' ngettes, jâ'. Malarat èngghi, Kè? Malarat. Siya, jâ' orèng mon cè' bhâjâng ka masjid ollè sampè' lèma bâkto sampè' pas ngoca', "Si, ma' cora' andi' Lembang," kan. Aduh, mon cora' dhâddhi komentator. Jâ' orèng bâdâ rèng apasa Senin Kemis pas ngoca', "Jâ' ros-terrossaghi sènga' ghilâ." Abâ'na ta' apasa. Lesso ka rèng-orèng. Orèng sè alako bhâghus èngghi èco-koco. Abâ'na ta' alako. Sènga' tako' kennèng ceppo' tola. Èngghi, sèra polè sè jhâ' bhâdhânna ta' anu, ta' ancor. Orèng sè bâdâ cinta ka Rasulullah lebur maos sholawat. Arèya la, dhâddhi tokang adzan la ta' bisa. Ghânèka pon maca sholawat pabânnya'an. Dhâddhi lagghu' dâpa' ka alam kobhur, sret. Tapè, tenga' ghellâ', tapè, embiyan mon ngalè kobhurân, pas ternyata teppa' ka kobhurânna orèng, kan bânnya' kobhurân kona. Pas karè tolanga, itu bukan tidak selamat. Bukan. Bânnè, Pak. Oh, ancor. Enten, karena mungkin ghâllu. Dia ghâllu. Karena tubuh ini memang selesai ketika sudah dikuburkan. Ta' èkabhuto nèka, Pak, Bu. Pon marè nèka, pon. Masa' è sowarghâ paghi' ngeronyo, adâi. Sapa sè dhâddhi tokang pècet? Iyâ, embiyan ghânèka. Dhâddhi nèka selesai ini sudah. Selesai. Lah, terus kemudian nanti di sorga gimana? Èghâbâyyaghi bhâdhân laèn yang kuat, yang tidak akan pernah mati. Ya, jhâ' saarèna 1000 taon, Kak. Saarèna 1000 taon. Wah, iyâ, Kè. Anapa ma' 1000 taon? Kèng terro aberri'na kabhunga'an sampèyan. Dhâddhi kalakowan nè'-sakonè', nèka pas èbâlessâ rajâ. Dhâddhi kadhung sampèyan ollè bidadari saarè 1000 taon. Aduh, sip. Mon teppa' ka rèya langsung, wah, sip, wah. Allah. Duh, alhamdulillah. Terro kabbhi. Ma' bâdâ ngaronyo jhâ' songay maddhu. Susu, kan gitu kan? Susu, maddhu, songay khomer. Tapè khomer ka'dinto bânnè khomer sè pas matèlèr dâ' iyâ rowa. Nè'mat, can. Lho, ghânèka bânnè bhutolan, ghi. Songay, ghi. Dhâddhi, mon sampèyan ghi' mellèya mangkèn, larang ghâllu, nantè' ghu'-lagghu' pas kapandhi, Pak. Bâdâ aèng, jhâ' pon, yang tidak berubah sampai kapanpun. Gitu ketika nginum gitu. Tajri min tahtihal anhar. Itu hanya dikabarkan begitu. Tapi ternyata nikmatnya seperti apa? Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Nikmatnya itu tidak pernah terlihat oleh mata, tidak pernah terdengar oleh telinga, dan tidak pernah terlintas dalam hati. Enga' napa? Ya, mon enga' napa kan berarti terlihat. Ya, mon temmo ghu-lagghu kassa'. Mandhâr maso'a kabbhi. Amin. Empèyan maso' ghulâ noro'a. Pokok ghulâ noro'a. Noro' empèyan ghulâ tokang adzan. Sarè ghulâ. Ghulâ marè apromosi, pon. Dhâddhi, san ghulâ ghu maso', wah, ngendos Kè Musleh. Aduh, noro'. Sini, sini, sini. Noro' ghulâ empèyan. Empèyan noro' ghulâ. Padâ noro', kè mon padâ ta' salamet, jhâ' ro'-noro'. Iyâ, mon la padâ ta' salamet, kèng mon can potongan, maso'. Maso' kèng, empèyan. Kacompo'an marèn. Tapè ghi, ghi, ghi. Kita itu sebenarnya orèng-orèng luar biasa, ya. Molaè ghi' kènè' la akompol bân rèng Islam. Paè-paè Islam. La èadâni nèko matè. Sènga' bâdâ rèng-orèng itu, saudara-saudara kita yang bertemu Islam umur 40, umur 50. Kita mulai kecil. Bân kalakowanna orèng Islam ka'dinto, sè ommaddhâ Nabbhi Muhammad ka'dinto, lambâ' kan pernah usul, "Ya Rabb," bâdâ nèng è dâlem kètab, "Ya Rabb, ajunan ka'dinto adhâddhiyâghi ommat abdhina dâ'-pandâ' omorra, amal nè' sakonè', nyo'onanna, ya Allah, parèngè sè jâ-rajâ kassa', kè makè omorra dâ'-pandâ' kèng ghânjhârânna jâ-rajâ." Èberri', Pa'. Lailatul Qadar khairun min alfi syahrin. Sadhâka sakalèyan 700. Sèttong kabhâghusân bâles 10. Per huruf Qur'an 10. Yasin lè 20. Wal Qur'anil Hakim baca dhibi'. Bitong dhibi' ko' ta' tao. Ada 180 sekian. Ghân maca Fatihah bhâi per huruf pas kalè. Wuh, masyaallah, can ghulâ. Bâdâ polè. Padâ kalkulator, ah. Napa? Sabbhâr. Sabbhâr nèka adâ' kalkulator, lho. Dhâddhi, mon rèng sabbhâr ghuru marosakan kalkulator ghânjhârân. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Mon la bighairi hisab, paghi' èhèsab padâ. Semata-mata disempurnakan pahala orang yang sabar tanpa hitungan. Lho, kèng malarat sabbhâr, kè? Polana nahan. È dimma sè nyaman nahan? Jhâ' nahan rindu bhâi pelengngen. Nahan sakit, nyo'-nyo'. Nahan pegghel, wuh. Pas tatemmo bân maduna. Wuh. Wuh, mangkèn numpa' sepeda motor, wah, lèbâr mangkèn loncatna, wah. Ya Allah, demikian yang bisa saya sampaikan. Nyampon, dâlla dâpa' ghâdhu madhur ya. Dâlla tadâ' pembahasan. Dâr tapangghi polè ghu-lagghu. Moghâ manfaat barokah, korang bân langkong nyo'on sapora dâ' para kèyaè, para ustad, sadhâjâ mènabi bâdâ bahasan Musleh sè lopot, korang, sala nyebbhut hadis, sala maca Qur'an, nyo'on sapora kèng budhuna Musleh, mènabi bâdâ bhârâng sè lerres, mènangka kèng fadl dâri Allah, ta' onèng jâ' apa polè rèya. Oh. Ya, beri tulisan. Mohon minta sumbangan. Madrasah minta sumbangan, nyen, yu. Kemmet dusa, dusa, apa keluar? Pajalan, pas. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sè ka'dinto, malar moghâ pa-ponapa sè dhâddhi amal ajunan èbâlessa sè langkong samporna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Adada ma fi ilmillah, shalatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina, wa 'afihim wahfazhum wa la tadurrahum, wa waffiqhum li ta'atika, warzuqna birrahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin, wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyakum bi khatimatis sa'adati wal husna, ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.